Dra-mañ zo istor ur c'hleñved, ur c'hleñved-red. An dra e signifi une épidémie. Hag ar c'hleñved-mañ a gle bezañ alies bremañ hag a zo anvet Kleñved ar voulañjer. An da esplikañ deoc'h perak. Kar bremañ goude 40 vloaz alies a wazed a gle dezho te oad hag o gof a vez ken tev ha te oad met An ibil a veze berad. Un istor drol am eus c'hoazh da lâret. An dra-mañ zo istor un den hag a blij dezhañ ober velo. VTT kentoc'h. Setu bep sul a vez gant e gamaraded eh ober kalz a gilometroù d'ar aze. Hag setu an devezh-se, ar sul, a oa savet da c'hwec'h eur, d'ar mintin, hag na debret e zijuniñ, e preparet ar velo, lakaet anezhañ en oto ha tout, ha yev da rendez-vous war ar blasenn, sañsev. Met bon oa lâret pelec'h mont da bourmen ha tout. A-vec'h oan mennet war o velo a oa en gavet pil-dour, met pil-dour bominañ. Hag emañ a soñje, oh là là, ma c'han ket ober 100 kilometr hiziv atav. Oh, gwelloc'h eo ganin mont da gêr. Bon, setu oa aet en-dro da gêr hag a tennet tout e zilhad hag aet flourig en he gwele e-kichen he dousig hag e lâra dezhi Oh, hiziv oa kement a, kement a zour, kement a zour oa abominabl. Oh là eo, ha pa soñjan an imbisil all zo aet da bedaliñ.